Jóhann, velkomin. Takk fyrir það. Herru, byrju bara snöggt yfir undirbúningstímabilið að þið komist í undanúrslit í Lengjubikarnum. Svona þegar lítur yfir keppnina, ertu heilt yfir sáttur hvernig það fór? Já, við vorum með náttúrulega bara ekkert rosalega háleit markmið fyrir að ná einhverjum sérstökum úrslitum í þessari keppni sko, en þegar við vorum svona farin að eiga það að komast í undanúrslit þá var náttúrulega sátt með það og við komumst í þau í fyrra líka og þess vegna náttúrulega nennum við aldrei að hugsa um einhverja stöðnun og þá langaði okkur náttúrulega bara að fara enn lengra heldur en í fyrra, fara allavega úrslitaleikin en svo fór sem fór á móti Breiðablik í undanúrslitum og þannig að það er bara, já, við erum bara að vera þokkalega, ég heilt yfir bara nokkuð ánægður með þessa keppni, liðið var gott í nánast öllum leikjum, ég fannst við taka svona eiga mjög slakan leik á móti IBVF en ánægður með alla hinna leikina. Nú eru bara rétt 13 dagar eða svo í mót, hvernig er svona tilfinningin fyrir sumrinu? Já, hún er nú svo sem ekkert, hún er nokkuð svona hlutlaus þannig séð, ég er ekkert að sveiflast eitthvað hátt eða lágt eða neitt yfir í hvernig okkur kemur til með að ganga. Mér finnst bara að ég er ánægður með margt sem að liðið og stelpurnar eru að sýna okkur og framfarir hjá einstaklingum sem er eftirtekta verðar og hjálpa liðinu mikið. Ég hugsa að ungt lið frá því fyrra verði yngra í ár og það getur verið mjög spennandi og skemmtilegt að sjá en það getur líka náttúrulega verið það er svona beggja blansa, náttúrulega við þurfum að passa okkur hvernig passa ungu leikmenn okkar, hvernig við svona kúplum þeim inn í svona þennan alvöru bolta, þessa svona hörku keppni, þessa hörku leiki, þannig að við þurfum að passa upp á það en við teljum okkur vera með bara ungt og skemmtilegt lið og talsveit breytt, þannig að við erum bara horfum mjög björtum augum á sumarið. Ef við bara rétt svona rennum við hópinn að Sandra er alltaf úr tímabilið. Katrín vantilega missir að byrjuninni, eða hvernig er svona ástandi á öðrum leikmannum? Það hefur náttúrulega alveg örugglega oft verið betra svona meiðslega síðan sko, við erum með svona lítilsáttar svona nudd hér og þar sem að hafa komið svona eftir æfingar og leiki aðeins svona smá klafs á mönnum sko en við erum ekkert, liðið er bara, við erum að reyna að hvíla, létta eins á þeim bara í rólegheitunum og höfum verið svona með, Tinna hefur verið svona okkar svona styrsta þjálfari og hefur verið að hjálpa þeim mikið sem ég tel að eftir að nýtast okkur og svo höfum við Móli bara verið að undirbúa mannskapið fyrir að taka heilt mót og svona, já, nokkuð gegnheilt hóp á þess að lenda í einhverju skakkaföllum. Ég held að þrátt fyrir svona nuddýr og það núna þá eigum við eftir að vera nokkuð massív í sumar. Það er náttúrulega ekki mörg nýja andlit en við fengum náttúrulega nýja markmann. Hvernig svona lítur hún út? Við erum bara hrifnir af henni sko. Þetta er stór og stæðileg stelpa sem kann stöðuna sína vel og hefur spilað á stóru sviði meðal annars Ólympíuleikum og þannig að hún er ekki reynslulaus og þannig að hún bara kemur fínt inn líka sko. Hópurinn okkar er orðinn þannig að ef að birtist nýtt andlit svo hefur hún svona gengur og gerist þá tekur hópurinn vel á móti og það eru fljóttornar ein á hópnum og mér sýnst að vera í þessu tilfelli líka og hún á eftir að við erum svo sem ekkert séran í maður bara í einum æfingarleik og svo þessum Breiðabliksleik og það sem að tilfinningi mín er mjög góð fyrir henni, hún á eftir að vera mjög öflug fyrir okkur í sumar. Og ef þú tekur síðan eins og síðasta sumar síðan núna undirbúningstímabili, hvað svona jákvæð getur þú tekið út úr því og fært yfir á sumari? Við náttúrulega sko, við höfum svolítið þurft að breyta hjá okkur, það er svona aðalega vegna breyting á mannskap en við höfum svona aðeins, við keyrðum dálítið stíft á stelpurnar í fyrra vetur og síðasta undirbúningstímabili, stífar heldur en árið þar áður til dæmis og við svona ákváðum að reyna að létta aðeins á því núna. Þannig að það er svona, liðið var í hörku standi í fyrra en kannski má segja við höfum farið full bratt og liðið kom svona svolítið strauja til leiks en
við erum bara núna undirbúningurinn fyrir sumari núna snýst rosalega mikið hjá okkur að andlega hliðin sé tilbúin, að menn séu tilbúin að fara í hvern einasta leik sem svona svolítinn bikarúrslitaleik og það verður, við teljum að líkamlega svona hliðin sé í það góðu standi ef við náum hinu góðu þá verður örugglega þá gerir ég ráð fyrir að við trónum á toppnum yfir andstæðingar sem að menn enn svona síst að mæta. Við verðum leiðilega liðið og það hentar okkur mjög vel. Jú, síðan bara örstuðum markmið, ég ætla ekki að krefja sæti en eitt svoleiðis en náttúrulega markmið fyrst og fremst hlýtur að bara reyna að bæta sig. Já, alveg klárlega og svona talandu sæti við náttúrulega endum hann í 4. sæti í fyrra sko, það við náttúrulega gerum kröfu og sjálfu okkur að bæta úr því. En við höfum ekki sett stefnuna á neitt ákveðið sæti, við viljum bara fara svona, já, með svona meiri smáskammtaða lækningar inn í þetta sumar og hugsa hverja 3 púnta sem í boði eru fyrir sig og ég hugsa að deildin verði heilt yfir erfiðari, hún verður svona jafnari, það verða fleiri sem kroppa stig, það verða færri stig sem að sigurlið verður með í lok móts og fleiri lið sem geta tekið stiga af þessum stóru liðum sko. Tek dæmi sem bara lið sem eru komin á flegiferð Selfoss og Fylkir sem var rosalega erfið lið í þessu, þannig að í staðinn fyrir þetta séu svona þessi 4-5 sem ótti talað þá hugsa ég að þetta verði núna 7 lið sem að geta hæglega unni hvert annað. Og bara svona að lokum einhver svona skilaboð til stuðningsmanna Þórs K? Ég bara hluti af undirbúningi okkar sem að þessu komum í vetur og núna í vor og fram á sumar bara að rífa upp enn meiri og betri stemningu í kringum stelpurnar okkar því að þær hafa svo sannarlega unni fyrir því að þeim sem sýndu stuðningur og ekki endilega bara í verki og í formi þess sem við þekkjum svona daglega starfinu að safna aurum og öðru fyrir ferðalögum og slíku en það bara að reyna að koma upp góðri stemningu í kringum leikina líka, fá bara fleiri á völlin og sameinast meira og betur liðið okkar sem við erum með á Akureyri. Þetta er kvennaliðið í efstu deild og mér finnst það að mega vera mín skilaboð bara hér með að fá bara góða og alvöru stemningu sem að sæmir þeim og þeirra vinnu í þessu því að mér finnst það eiga alveg sko, svo innilega skilið að fá mikið læti og stemningu í kringu leikina. Jóhann, takk hérlega fyrir og gangi vel í sumar. Takk sömuleiðis.